Шен тӀарикъат, олу бара хьаьжас, бакълуьйш верг вуй, иза а харцвеш ду, олу бара. МаьӀна дай иза? МаьӀна ду. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшата хаьттира цуьнга: «لولا أن قومك حديثو عهد بجاهلية». Хьан къам дац, аьлла Делан Элчано Ӏайшате, хӀинца бен иман диллина бац уьш, аьлла. Уьш хӀинца бен иман диллина бацахьара, ша хӀун дийр дара хаьий, аьлла, хӀун дийр дара аьлча. И хьаьжцӀа дохаде эр дара ша. И хьаьжцӀа доха а дай, ИбрахӀим-пайхамар вуй, и хьаьжцӀа дохаде эр дара ша, ИбрахӀим-пайхамар вуй, цо ма-доттара дотта эр дара ша и хьаьжцӀа, аьлла. То есть, бакъдерг хӀун ду? ЛадогӀалахь. Бакъдерг хӀун ду? Бакъдерг ду, ИбрахӀим-пайхамар вуй, цо ма-доттара и доттар, дӀанисдар. ХӀунда аьлча ИбрахӀимига и дотта аьлларг мила ву? Иштта дотта аьлларг мила ву? АллахӀ ву-кх. Хьайна иштта леш ма дац и? Эшам бу-кх. Дала ма-дотта алар дац-кх, хӀинца иштта леш дац и. Хьажал, а Делан Элчано хӀун боху? И бакъдерг дуй, дита-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун аьлла? Нах нийса кхетар бац аьлла. Ткъа хьаьжас муха боху? Шен тӀарикъат дуй бах, бакълуьйш верг вуй, иза харцвеш ду хьуна. Кхетий хьо? Бакъдерг ахь аьлча, зулам дер долуш делахь, бакъдерг ца олуш, бакъахь дерг алалахь бах. Нагахь санна ахь бакъахь дерг ала дезачу меттехь бакъдерг олий, цунах зулам долий, ахь динарг зулам ду хьуна бах. Хьо харцахь ву хьуна бах. Иштта боху бу оцу везачу сийлахь волчу Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.